Halleluiah. Zingsang hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina te tang tawntung ta hen. Topa hong cingkepna sungah cidam taka i om theih pen Pasian hang hi. I mabante zong i zop theih nadingin ah i tupna i gelnate zong tupna gel theihna hong pia Kha Siangtho Pasian mah hi. Tua Kha Siangtho vive nasep mah i manah tua Kha Siangtho in ah pahtawina le minthanna pahtawina te tang tawntung ta hen. Tuni in ah hih Lai Siangtho, Isaiah 54 a neu 2 maw, tua tawh i kum, tu kum a ding bulphuh hen la, gah pha gah ci pen Johan a lian 15 a neu 8, tua hi in cin maw, tua tegel mehkhawm ni in ah tua teng tawh a kikalsuan khawm ni cih tua tu in ah hong gen nuam ing ei. En, hih teng a zom pah in maw, Isaiah 54 neu 2 ah, na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte kipsak in. I vekin simkhawm ni, kituak takin khatvei. Na buk mun khan, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. I simkhiat a kalmate tungah i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hih Lai Siangtho kammal i cih i ensak ciangin ah sawlna, sawlna vive maw, sepkhiat ding sawlna vive hi in ah, tua pen Pasian i hong sawlna hi pah hi. Halleluiah. Ahi zongin ah hih bangci sawlna ngah hiam cih, tawmcik khat a paizia khat i et loh phamawh ahih manin ah, a thulu dingin ah, ka gel nop pen gualzawhna ni hong tang ding hi. Halleluiah. Tua ngimna tu, tua sawlna sungah ngimna tupna nei peuh lehang gualzawhna ni pen ei tungah hong tang ding hi. Cihnopna, gualzawhna Topa'n hong pia veve ding hi cih thu hi. A telsiam sangsiam ding le a nuntakpih dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hih Lai Siangtho sungah a thulu pen a kigelh pen bang hiam cih leh Israel လူမျိုးများအတွက် အနာဂတ်ဘုန်းအသရေ ci mah tawh. Israel mite i nuntakna sungah a mailam hunah Pasian i vangliatna a kilat theih nadingin ah ci in ah, hih Lai Siangtho a ten ah, a thulu a na guat tawh kituak in ah, hih Lai Siangtho mah zong man pah in ah, tua khit tak ciangin ah ei mahmah zong Pasian hopihna i ciangin ah gualzawhna ni pen hih Mercy pawlpi i tupna sungah ni hong tang lai ding hi, hong tang tawntung lai ding hi ci in ah a thulu a kigen khol ni. Tua hi leh hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah nambat khatna buk mun khan ding, puanbukte zalsak ding, tua ciangin ah, i khaute sausak ding, a tawpna khetphim, khenkip ding cih pen a kammal i zaksa hi. Tua zong hih a zaksa tungah hih bang, hih bang ci na kikhung hiam cih a thupaizia tawmcik khat i et kul ahih ciangin ah a tungah en to lehang maw, a tungah en to lehang na tang khatna lian ah, 54 tang khatna lian ah, Israel mite i nuntakna tawh Pasian in ah tha pian om luai man ah hong en kiksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh Israel mite pen amau saltanga a om uh tak ciangin a nuntakna sungah, aw, hih saltang hi mawk ahih tengah kei ko bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding, bangci khantoh ding ci in ah, a ngaihsut tak ciangin ah, tua ngaihsutna tungtawn ah Pasian in hih ka mite, tha ka piak nading hi ci in ah bang tawh na gente hiam cih leh ta nei lo maw, ta nei lo a miu mah ci maw, a miu mah tawh na gente in ah, tua tawh na gente hi. Tua ciangin na tang khatna bang ci hiam, ta nei lo a cing mi aw, lungdam in la sa in, hi mawk ahi ve. Saltanna mun pan mahmah in ah lungdam in la sa in, kiko in, nakpi takin kiko lecin bang ci ding hiam cih leh, la nausuak natna an thuak ngei lo mi aw, la sa khia inla, a gingin kiko in, bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numeite tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Pasian in ah hih amau saltanna panin ah, haksatna panin ah, ci mai ni maw tawh, hih khang thei het lo, a nuntakna uh khang thei het lo, kalsuanna sungah khang thei lo, ta nei thei lo a miu mah bangin ah na om zenzen hang un ah Pasian phat un. Halleluiah. Pasian phat unla, Topa sungah nakpi takin, ging takin, mate, nakpi takin kiko un. Pasian zahtak un, Pasian phat un, nakpi takin kiko unla, Topa tungah om leucin, ni khat ni ciangin ah tua nau nei, ta neite sangin ah bangci a tamzaw in Topa in hong koih ding hi. Halleluiah. Tuni in i nuntakna sungah hih bang hangin ah hih Lai Siangtho teel i hiam cih tak ciangin ah, tuni in ah i nuntakna sungah ei zong hopih pah hi. Topa in ah hih ministry nasep nadingin ah Topa in ah bangci vision hong koih, bukmun khan in cih pen, tua i bukmun i khat khan dinga Topa in ah hong seh khinsa maw, hong koih khinsa, tua pen ei a kalsuan ding ta hi ve. Ahi hangin ah bangci, a miu mah danin ah, mate, nau ta nei thei nai lo danin ah, ei a pen bangci diam cih leh, bangci dia, khangto nai lo. Ahi hang khangto lo ding. Halleluiah. Khangto lo ding. Pasian in ah bangci, kitenpih numeite tate sangin a tamzaw ding. Ni khat ni ciangin ah, oh, hih nasepna pen, mate, nasepna pen tu laitakin mitmuh in ah bangci ding a, a khangto in ah i muh loh hangin, ni khat ni ciang khangto ding Pasian in hong laihsak ding hi cih pen i lungsim ah guang dingin ah, a tamzaw dingin Topa in a ci hi, a cih mah bangin ah, hih Israel mite kiangah, no ni khat ni ciangin thupha na ngah ding uh a, na nuntakna sungah, zawngchi, mate, hong mian muh zawngchi a lentan pen no kiangah hong tung lai veve ding a cih mah bangin ah, tuni in ah hih Masi pawlpi sungah i ngaihsutnate, i geelnate, i tupnate hong tantung sak theih nadingin ah, tuni in ah hih na bukmun khan in cihte pen en i tupsa, i geelsa hi. Halleluiah. Topa in ah a thak a hong ompih kik ta hi. Tua pen a semkhia dingin ah tu laitakin i nuntakna sungah bangci ding a, a miu mah danin ah maw, a cing danin ah i om zenzen hang Pasian in ah tua i sepna tungtawnin gualzo pha nai lo, mate, bangci a, i deih dan zong tung pha nai lo. A cing danin ah bangci ding a, a pualam ah zong bangci ding a, piancil nai lo. Ahi zong tua kawmkal mah in ah bangci diam cih leh Pasian in ah, lungdamin la sa in ci ahi ve. Halleluiah. Hih tupnate, i ngimnate, i ngaihsut kawmna in ah bangci ding a, Topa in hong gualzawhpih ding hi. Lungdamin la sa ngiat ding hi hang. Halleluiah. I kamte kek ding hi hang. Topa in ah hong gualzawhpih ding hi ci ngeingei in ah tua upna tawh kalsuan hi lehang, Topa in ah bangci a tamzaw dingin ah, ni khat ni ciang hih Masi pawlpi, Daniel Ministry ahi zongin ah, bek tham lo in ah, Children Ministry, Sunday School nasepnate zong a tampi a Topa in ah hong koih ding a, a lamdang nasepna, a lamdang zawngchi, khuavak phate Topa in ah hong musak ding hi. Halleluiah. Tua hih bangin ah tua hong musak nuam ahih manin ah tuni in ah ei teng pen hih lai mun ah i om theihna tua hong musak nuam lua hi. Halleluiah. Tua hong musak nuam lua ahih manin ah ei bang pen bangci, Tonzang panin ah, i nuntaknate kipiakhia ngiat in ah, i innkuan in pai liailiai in ah, Topa in ah tuni ciang hong kem hi. Tua bek tham lo in ah hih nasem dingin ah, hih sawlna nasem dingin ah bukmun khannate, Topa Pasian, Topa phat ding a, Topa huang sungah nasem dingin ah, Topa in ah innkuan mimal khat ciat, Topa in ah ei dinmun ciatciat ah, ei hih theihna ciatciat ah maw, a pangkhawm dingin ah Topa in ah ei teng pen hong seh khinsa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bukmun khan ding cih tak ciangin ah tupna nei ding hi pai ve. Bang bukmun khan ding om a hia leh, mate, mate, ei hih pawlpi in ah bang bukmun khan ding om a hia leh, tua pen i tel ding kisam ahi ve maw. Tua bukmun khan theih nadingin ah, gentehna in ah, Nausum te nupa bang pen Korea pan hong ciah zen e, Pasian i zat ding, Pasian i lapsang ding, a ut, Pasian i lapsang ding, bangci ding a, hong kepna sungah a kalsuan theih nadingin ah Korea panin ah hih bukmun khan ngiat ding a hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah en bangci ding a, a diakdiakin ah hih pawlpi in ah bang bukmun khan nei mawk i hia? I ngaihsut kul ahi ve maw. Bang bukmun khan nei, bang puanpukte zalsak ding, tua khit ciang i khaute sausak ding, bang khenkip ding. Tua i ngaihsut kul ta hi ve. Tua hi ciangah hih ngaihsutna sungah bang teng lut ding hiam cih leh bang buk mun khan mawk ding hiam? I ngaihsut dingah maw, i nuntakna sungah Pasian hong hopihna hi, hih Pasian nasepna sungah i sep khempeuh pen i buk mun khanna hi pah hi. Dena i tupna le i gelna, long term, short term ahi zongin i gelna khempeuh pen ei a dingin i buk mun khanna hi pah hi. Tua i buk mun khanna pen hih ci koih mawk lo dingin, zaisak dingin a tawpna bangci khenkip ding ci ahih tak ciangin maw, i gualzawh mateng, mate, i gualzawh mateng, i lawhcin mateng, Pasian tawh tonkhawm dingin sem ciatciat ding cihna hi ve. Puk deidai seh lo ding, hoi deidai seh lo ding, kim le pa mi, bangci dinga holhawtna khawng tawh ei kalsuan seh lo dingin ei zati ciat hi pah hi ve. Tuni-in i nuntakna sungah tukum ahih leh maikum ah a beisa ding hun khempeuhte ah ei zati ciat ding hi pah hi ve. Bang hang? Pasian nasepna sungah khamangthang i pawlpi pen mi 200 pan 300 i ngahzawh nading pen ei zati ciat ahi ve. Khamangthang vei sawm ding maw, khamangthang vei sawm ding, i vei kei zong a veite tawh bangci kipawl thei ding. Tua gen thei kei zong a gen, ken gen thei lo ka hih teh sum le pai tawh bangci huh ding ka hiam? Ahih kei leh ken thungetna tawh bangci huh ding ka hiam? Ahih kei leh tua mi tua pa dingin bangci panpih ding ka hiam ci-a ei zati ciat sungah lutsak pah ding ve. A diakdiakin i tupna, i liannapi pen, mi 300 i phial zong, 250, 300 i phial zong, tua teng khempeuh Pasian in ama mite tampi tak i muh theih nadingin maw, i khetphim khenkip ding hi hang. Pasian in hong gualzawhpih ding, khamangthang tampi tak hong mansak ding cih lungtang nei dingin tua lungtang pen ni khat ni ciang gualzawhpih ding cih tua pen khenkip ngiat dinga tua tawh a kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuate sungah bang sem ding hi a le? Hih Daniel ministry zong Topa in i buk mun khanna hi. Halleluiah. Hih Sunday school nasepna zong Topa in i buk mun khanna hi. Ni khat ni ciangin naupangte zong hih i kim a pam ei kei phial zongin mun dangah maw taw outreach bang va pai dingin huisa pen li le nga beek ahi zongin Jesu nang it hi ei, Jesu nang it hi ei, hih na simsak o cih ahi beek phial zongin maw taw, tua banga kalsuannate zong pen i buk mun khanna hi pah dinga, ni khat ni ciang tua buk mun khanna sungah ei pen a miu mah a Pasian hong ciamteh nawn lo ding hi. Halleluiah. A cingtak, a nosuak, a picing, mi tampi tak a ngah, mi tampi tak a nei, mate, Pasian i mizat maw, i nuntakna a lenzawng ci pen Pasian hong musak ding hi. Tua hi-in i nuntakna sungah bangci ding hiam cih leh ei i buk mun khanna in tuni-in tu laitaka i tup i gelna teng ahih manin tua buk mun khanna sungah ei teng a pang ngiat hi hang. Tua a pang ngiat hi hang cih pen bangci ei mahmah zong kivawh pah ding maw, i nuntakna sungah ken sem kei ning ei, ken hih kei ning ei cih lungsam hi lo dingin hih i, bangci ding a, Tatana i nasepna nuai-ah Pasian kiangah ki-apin, Daniel ministry nuai-ah Pasian kiangah ki-apin, kei zenzen laizang cih bang peuhmah lungsim nei ngiat lo ding maw. Kei tua bang tua bang hi peuhmah, kei kizai keng cih bang peuhmah lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian i tate i thupha a nekhawm, a dawnkhawm i cianga maw, kei beng kisai zenzen keng cih bek om lo dingin kei ken bang mun pana pang thei ding ka hiam? Ken bang mun panin tui buak thei ding ka hiam? Mi awza pia thei ding ka hiam? Maw, ken bang mun panin tua mi awza leihoihte bangci dingin ken bangci thei ding ka hiam cih lungtang pen kiptaka i neih kul hi. Halleluiah. Kiptaka a nei ding zong Topa'n thupha pia ciat ta hen. Tua hi ciang bangci, aw Jerusalem aw, ni khat ni ciangin nang pen miu den lo ding teh, cing den lo ding hi teh, hun khat ni ciang tampi pha ni teh, Pasian in a mite, Israel mite it lua ahih manin a hanthotna hi. Halleluiah. Tuni zong i nuntakna sungah Pasian in ah hih Masi pawlpi in ah hong it luat manin ah hong hanthawn kik hi. Halleluiah. Ni khat ni ciangin, aw, a beisa hun ah na bangci ding hia, khangto na kisak loh hang un ah ni khat ni ciangin a tamzaw tawh kong nungtasak ding hi. Kong kalsuanpih ding hi. A hong kamciam tawh itna hong pia hi. Halleluiah. Tuate sungah ei bangci ding? A kizo, a kipiakhia, a kiphal nuntakna le a semkhia nuntakna i hih ding Pasian in ah i nuntakna sungah hong deih hi. Tua ahih manin ah bukmun khan cih tak ciang hih pawlpi in ah nasep ding khempeuh, i tup ding khempeuh pen i bukmun khan hi. Halleluiah. Tua lo in ah ei personal tawh i bukmun khan ding bang om tam maw cih khat a langlamah na ngaihsun ngei uh hiam? Ka bukmun ka khan nading bang ai tam maw? Maw taw. Citeh, bangci ding a, tu-in ah ka bukmun khan cih ciangin ah, ankuang khat pen ciangin ah, kuang nih bang ne ning cih bang dan hi, hi lo ahi ve. Maw, Lai Siangtho ka sim kei leh zong, tu-in ah pen, kei bang pen bangci ding a, ka kum zong hong om pianpian tai ciang a, bangci ding a, tang khat ka sim zawh, tang khat, chapter khat ka sim nop leh, ka sim zawh leh, ka sim zawh dandan, bangci ding a, kalsuan ni dang a bel chapter khat ta maw. Tua hi-in ah, tu-in ah bangci ding a, pai khat, chapter khat ah, verse 20 bang om phial zongin ah, zingsang khat in ah 50 ciang a sim kiau na hih leh zong, bukmun khan cih tak ciangin ah 10 ciang sim ding. Ei personal ah maw, i ngaihsutna tua pen khan ciau ding e. Maw taw. Lai simte in zong bangci ding e, hih pen ka sim pen, bangci ding e, support zah in ah, ka sim kul kei in ah, hong cih zahzah ka sim ding ci a, poh thum na in un cih bek tawh hi lo ding in ah, a poh 10, a poh 20 ma sim ding. I khantoh nading a, a vek a i tel nading a sim khin ding. Maw, i bukmun khan ding hi hang. Halleluiah. I kalsuanna zong khankhia ding hi hang. I ngaihsutna zong khankhia ding a, i geelna zong khankhia ding hi hang. Halleluiah. I thungetna zong bangci, minute 3 i nget leh Topa aw ci a lungdam a, lungdam hi ci a i lupsuk leh, tua bang hi lo ding in ah Topa Pasian a malmal a i cih minute 3 ahi phial zong minute 5 beek i ngen kei ding maw? Maw, i bukmun khan nading ahi ve. Aw, mai kum ciangin ah hih ka lai pen bangci ding a, tuate sang ka khan zawh nading ci a bukmun khanna tawh ei mahmah zong i hanciam kul, i kalsuan kul ahi ve. Maw, bukmun khan cih teh a na tampi tak kigen thei ahi ve. Ei hih lam panin ci ni ci leng, i sehsuah bek zong maw taw, tawmcik khat, bangci ding a, i bukmun khan nading in ah, 1000 i piak leh 1100 ahi phial zongin maw taw. Cih dan e, sumpi i khiat leh zong, 100 i khiat leh zong, 150 beek ahi zong. Cih bang dan ah, eima personal ah bukmun khanna zong om ding a, ahi zong i genna bulpi pen bang hiam cih leh, hih a tendawn ah bukmun khan theih nading in ah, aw, hong pai ding kum tampi takte ciangah bangci ding, na thawng tung se ciangin ah Jubilee bawl ding hang a, building khat, building khat zong limtakin nei ding hang a, tuate sung kikhawm ding, tuate sungah hong pai ding mite zong hong om ding, tua ciangin ah tua Daniel Ministry sungate tawh kikhawmkhawm a, Pasian min phatna ahi bukmun khanna, i geelna, i tupna pen Pasian hong sawlna ngiat ahih manin ah, tua hong sawlna pen ei sungah hong tung khin ta ahih ciangin bangci, i kipsak kul ahi ve. Hih pen tangtung ken ci ei cih lampang ah hi lo zaw ding in ah, maw, Pasian hong tonpih a, maw taw, nuamtakin ka zo ding hi cih lampang ah ei in tha la a i om ding kisam ahi ve. Tua hi ciang bangci, Israel mite zong Topa in ah it lua mahmah ahih ciang a, amau saltanna sungah om takteh, bangci, bangci thot pauh tawh nungta mawk ding, bangci mawk ding ci a amau a na awt awt laitak uh a Pasian a it lua mahmah ahih ciang, aw, note a ding ni khat ni ciangin ah suahtakna ngah nu cin. Mate, suahtakna ngah nu cin, a cing mi na hi hang. Gualzo lo, gualzo na kisak lo hang. Daupai na kisak lo hang. Mate, khuasuak na kisak lo hang. Ni khat ni ciang a daupai mi hi ni ci ei, a khuasuak mi hi ni ci ei, a pung mi hi ni ci ei, a cing mi hi nawn lo in ah, a pung mi hi ni ci ei ci a, Pasian in ah hih Lai Siangtho kammal tawh Israel mite a hopih bangin tuni in ah ei teng hong hopih hi. Halleluiah. I lungtang ciat ah vawh ngiat ding hi hang. Tua leh bang hang, bang hang, bang ahi a leh tua hong hopih teng. Dena ka gen teng hi pah ding mah tawh. Jerusalem miu aw, nang a miu ding hi nawn kei teh, a khangto ding hi teh, ni khat ni ciang khangto. Tua leh Jerusalem pen tu laitakin en ci leng leitung gambup i etteh, maw tawh, Pasian i khut sungah a om. Amau i cih bangbang pen, leitung mite khempeuh zong, maw tawh, Pasian zahtak uh i cianga a kihtat phial mawk uh, Pasian in ah tuam vilvel a a tawisan Israel-te tungah a itna a lah mah bangin ah, saltang den kei nuteh, maw tawh, cing den kei nuteh, numei ta nei lo bangin ah ta nei lo na om zenzen kei nuteh, ta nei nuteh, bangci dia tampi tak pha nuteh, a cih mah bangin ah, tu-in ah leitung kimvel in ah amau nuntakna pen mite etteh takin om mah bangin, tuni-in zong eite inn sungah, eite pawlpi sungah Topa in ah hih bangin hong ho kik hi. A beisa hun khempeuh ah na kingaihsut uh ciangin a miu bangin om kha mah nuteh, na tha neu mah unteh, mate, a cing bangin om kha mah nuteh. Ahi zongin tua kawmkal ah bangci ding na hiam cih leh, Pasian min phatphat un. Halleluiah. Hih Masi pawlpi in ah hih bang thuphate i san theih ding in ah Pasian min phatphat ding hi hang. I kam tawh i nuntakna sungah kikoko, Pasian koko ding hi hang. Tua hileh Pasian in i nuntakna sungah hih geelna pen, gualzawhna zawng cih pen ni khat ni ciang ei mahmah in ah, kote zong cidam lai ding, note zong khanglian ding, picing takin ompih ding hi. Tua hun ding pen Topa in ah hong siam ngiat inla, thupha tawh hong laih ngiat tawntung ta hen. Halleluiah. Topa in ah telsiam a sangsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih man bangci, dena ka gen ahi, Israel mite aw, na muhna zaisak un a ci mawk ahi maw tawh. Maw tawh. Tua hi ciah na muhna zaisak un. Hih bangin ah a miu hi den lo ding uh teh, lungkham den zen den lo ding uh teh, maw tawh, genthei den zen den lo ding uh teh, hong suaktasak ning, na ngaihsutna zaisak un, na tupna zaisak un, na geelna zaisak un a ci mawk ahi. Tua hi ciangah bangci, hih ka gen kawmin bangci, muvanlai khawng en leng maw tawh, muvanlai khawng en leng, amau a sangpi pana maw, a mat ding uh, vasate zong, akno hi zong na, amau a tung pana pi bangzah ci mawk a le khat ci ahi ve. Tua tung pana mu kha in ah, amau sako pen zai mahmah in ah, bangci ding hia, mu zihziah ci mawk a, a miu tu tawh maw. Tua a mat nop uh khat pen deih phataka bangci ding a, target ngiat a, mate, hong lengsuk zeza in ah, bangci ding a, hong bawh tak uh ciang bawh kha lian ahi. I nuntakna sungah zong, maw tawh, Pasian in ah i nuntakna sungah hih muvanlaite bangin ah i sako pen zaisak mahmah ding, i na khat pen i mat ding, i tupnate i zawhzawh mateng, i letkhiat zawh mateng kalsuan ngiat ding, Pasian tawh omkhawm ding ah hi lehang, Pasian in ah i nuntakna sungah ei teng tungtawnin ama nasepna ni banga hong tang ding a, bangci, ni khat ni ciangin ah, aw, tua ka cih hun lai uh a, ka cihte uh, no lel dih aw e, i cih hun om dih ve. Halleluiah. Tu laitakin bangci, a miu mah tawh kibanga i om hangin ah, maw tawh, a cing tawh kibanga i om hangin ah, Pasian in ah ni khat ni ciangin ah puamia daw hong hisak ding hi. Pawlpi mi hong neisak ding hi. Milsim zong nasepna hong khangliansak ding hi. Budget-te zong a teng a tan a kadi dollar tan tei a Topan hong zeksak ding hi. Tua khempeuh pen hih Pasian nasepna sungah kiguang ding a, Pasian nasepna sungah pongman takin ah sumsa iante kikai ding a, na kisem ding a, Pasian minthan nadingah kingiat kibawl ngiat ding hi. Halleluiah. Bek tham lo-in ah tua Pasian innpi hong piak ciang, that thum hong piak ciang, mawtaw hong piak ciang, cu puh nading mawtaw hoih penpen, mate, kupaikate hong piak ciang, Pasian minthan nading zang ding a, tuni-in ah mawtaw a gel khol hi ta hi ve. I buk mun khatna sungah zong tua khawng zong koih ta dih ve. I lampai nading mawtaw kisa mang ei. A ne sung motorcycle kisa mang ei. I tupna hi ve. I buk mun khanna hi ta ve. Tu mahmah pana i buk mun i khat kul ahi ve. Maw, sangkahte zong buk mun khan kul. Hih bang bo uh a tawh ka om leh thei lo ding hi, tan 12 ka on kul hi, buai ka ngah kul hi. Mataw. Khasum mahmah zong tampi a sang ding ka om kul hi. Na buk mun uh i khan kei le bang cih mawk ding. Leitung nuntakna bangci dia hih Kawlgam level, international level tawh i buk mun a khan kul lai ve. Mataw. Tun no sum in ah, aman hong panta, hong makai dia hi ve. Mangun cih khawng maw. Mangun cih khawng zong pen no a dia mailam hun ah, a bangci dia na khantoh na diu pai ve. Miten bang gen leh, miten bang gen leh, mite nui pong in ah ei nui ci bang hi lo de, en tel lo mahmah in nui, mataw, tua dan a ve. Kei bang ka thanemna khat bang hiam cih leh, direct a, direct a, bangci dia, kizop nam lo cia, indirect a i cia nuam lo maw. Indirect kul lo, direct a kizop thei ni dia, kampau zong kisam ahi ve. Mangpau zong hun khat ni ciang bangci, Korea pau zong kisam ding maw. Tua ciang na Sen pau zong kisam ding lai ve. Mataw pau thum lili pen i theih loh phamawh ta. Tua lakah a kizang penpen Mangpau, mataw Manglai. I tel loh phamawh, i theih loh phamawh ta. Tua zong pen i buk mun khan nading hi. Tua ahih manin ah i thu sungah khupsuk ta mai ni na maw. Bangci dia ka gen nop tampi tak om hangin ah thu sungah khum le hang. I lut, i thulup, i gawng sen ah pai kik ni ci le hang. Topa in ah Israel mite amau, Jerusalem aw, Israel mite aw, saltanna panin ah suakta nuteh. Tua saltanna panin ah na lungkham sinkhamna teng panin ah suakta nuteh. Tampi na phak lo hang, ni khat ni ciang tampi tak na pha ding hi ci-in ah a itna tawh Israel mite a hopih mah bangin, Jerusalem a hopih mah bangin, tuni-in ah hih Masi pawlpi a om, a sunga om teng Pasian hong hopih ngiat hi. Halleluiah. Pasian a itna tawh hong hopih ngiat hi. Buk mun khan cih tak ciangin ah vision zupa zong neihna hi a ci mai leng. Vision zupa zong neihna hi a, tua vision zupa zong i neih teh na hong piang pah hi a, hong piang pah lo hi. Ahi zong tua hong pian ma-in ah bang ci ding? Aw, a miu mah aw, la sa in, la sa in, Topa phat in, nakpi takin ko in, ni khat ni ciangin tua a miu mah nausuakte sangin ah, nausuakte sangin ah, nang in ah tampi tak na tam zaw ding hi, na tangzai zaw ding a cih bangin, tuni-in ah mitmuh lianin ah i tangzai nai lo hang, i gualzo kisak nai lo hang, Pasian in ei teng tha hong pia ngiat hi. Halleluiah. Tu kum in ah, tu kum a pi in ah thatakin hong pia ngiat hi. Na khempeuh nusia in ah nausumte hong pai ngiat hi. Ei zong na khempeuh nusia in ah i khua pan hih tengah haksa ta le om ngiat hi hang. Bang hangin om zenzen hiam? Pasian nasepna zawngchi pen hih teng panin ah, khuavak pen tampi tak Pasian a tan lai dinga hong deih ahih man hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi mi 200 300 i neih dong, i neih nading pen i buk mun khanna hi. Halleluiah. Biakinn neih nading puanbukte cilbawl lo a, i omna pen hih i tupna mah hi. Sunday school nasepna panin ah gupngahna mi tampi tak om ding a maw, a lulun zong Pasian in ah hih pawlpi sungah kei pau hon nuam aw, pau hon nuam veng aw hong ci ni khat ni ciang om ding a, tua ciangin ah ei nasepna hi a lenzawng, tatana i a lenzawng pen hong phia thot mahmah ding hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah hih Daniel Ministry tung panin zong Pasian in ah mi tampi tak hong pia ding a maw, ni khat ni ciangin ah private sang ciangin zong Pasian hong khangkhan ding a, tuate sungah om mi 50 maw, mi 100 maw, Pasian in ah hong piak zahzah ta maw, tua teng tawh Pasian in ah hong kikhawmsak ding a, tua pen ei buk mun khanna sungah i vision te hi pah hi. Tua ahih manin ah tua teng pen en ngak kawmkawm, ngak kawmkawm man ah bangci ding hiam cih leh Topa min phat teitei ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, lungdam sing e, ci teitei ding hi hang. Topa aw, nangman hong kalsuanpih khin ci e, hong kalsuanpih lai aw ci a ko tangtang nisimin ah Topa kiangah lungdam thu ko tangtang ding a, Topa kiangah zong kinaina tawh nungta tangtang ding hi hang. Tua hi leh Topa in thupha hong pia ding hi. Tua bek tham lo in ah, biakinn thak ngahna ding zong in ah, Silver Jubilee te zong na Pasian hong ompih ngiat ding cih ni khat ni ciang na hih i buk mun khatna sungah tun a khan dinga hih pan hi ve, tua huang sung om ta hi ve. Ahi hangin ah i mut munah i tun zong om, i tun nai lo zong om. Tua kongkal ah bang ci hiam cih leh gualzawhna khi pen bang di, hih a tunga tang khatna a lungdam inla la sa in. Halleluiah. I nuntakna sungah lungdamin Topa hehpihna phat den di hi hang. Lungdamin Topa tungah lungdam ko den di hi hang. Tua buk mun khanin ni khat ni ciangin ah a tangtung dingin ah Topa in i nuntaknate hong siam henla hong daupaisak ciat hen ci-in ah tua teng message hong pia ning. A telsiam a sangsiam dingin Topa in thupha hong pia ciat ta hen.